Gabe ma jala horas di hamuna raja ni amangboru. Mauliate ma di Tuhanta, diala asi dohot holong ni rohana do boi hita pajumpang di bagasan partingkian on. Nang pe tariluilu hita, habot situtu rohanta, malengleng ateate dohot pusupusunta, i ma tutu di parborhat ni ibotonami on. Dison ro do hami hulahulamuna, i ma tutu na laho pasahathon ulos saput, ulos parpudi tu ibotonami on. Andorang so hupasahat hami hatanami tu ho lae, tegar ma lae, togu ma lae di haporseaon ni lae. Memang huboto hami do songon dia mansai possa situtu do malengleng ateate dohot pusupusu ni lae di parborhat ni ibotonami. Ibotonami on memang na burju do. Alani lae, ida ma di angka dakdanak na ditadingkon ni ibotonami on, i ma di angka bere beberenami dohot di angka pahompunami. Margogo ma ho lae, ai nunga dijalo ho sangap na sian Tuhan i. I ma padan na togu, tung na so jadi sirang di sirang ni hamatean. Molo hita do ndang adong na boi pasidingkon di anggo hamatean i. Porsea do hita di hata ni Tuhan i lae. Anggo hamatean i do dalanta do i pajumpang dohot Debata. I ma hatanami sian hulahulamuna tu lae. Suang songon i di hamuna bere, ibebere dohot di pahompunami. Hubereng hami hamuna sai malungun sai tumatangis di parborhat ni ibotonami. Pangidoannami, adong do hata ni natuatua na mandok hotang binebebebe, hotang pinulosnulos. Unang be hamu antong sai mandele, ai godang do tudostudos. Ro dope hami muse laho pasahathon pangapulion tu hamuna. Alai ingot hamu ma i anggo pangapulion na togu, na abadi sian Tuhanta do. Ingot hamu ma i, burjuburju ma hamu saluhutna, asa anggiat dapotmuna angka na uli na denggan sian Tuhanta. Jadi, pasahatonnami ma ulos saput on, ampehononnami tu bangke ni ibotonami on. Tangiangnami tutu, di naung hupasahat hami annon ulos saput on, sai anggiat ma antong manaputi na uli na denggan ma on tu hamuna saluhutna pinompar ni ibotonami on. Sai anggiat ma sahat na uli na denggan jaloonmuna na sian Tuhanta. Dapotmuna ma angka parhorasan panggabean i. Di angka na so marrumah tangga jumpang na nijalahan dapot na niluluan. Di angka naung marrumah tangga denggan-denggan rumah tanggana. Jumpangna antong hamoraon hagabeon dohot hasangapon i, torop maribur nang dohot pomparanna. Alani, tapasahat ma ulos saput i. Sai anggiat ma antong manaputi na uli manaputi na denggan ma on tu hamu saluhutna pomparan ni ibotonami. Anggo na mamasumasu Debata do. na pasahathon ma hami, na mangido ma hami, sai anggiat ma antong dipasaut Debata ma i pangidoanta i saluhutna. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga sahat antong hupasahat hami ulos saput on, ulos parpudi tu ibotonami on. Sai anggiat ma antong sahat na uli sahat na denggan, sahat angka parhorasan panggabean i jaloonmuna di pudian ni ibotonami on. Horas ma di hita.